Lapen ako ison alam. Ison alam abangke lahenlo, Karbi Honghari Chingrum Amei ahut halabangso arni inut iphu raprap kaningje abang ison alam ninglut choklang. Henone alangli kaningje. Karbi Honghari henlo khei amoi arbung lapen khei achethe la kadokave Sixth Schedule ta lapensi district ta kelong-i pusi alangli pulo. Lapusi kemantang Christian la aron kaprek pen chokri chophejo pen kaprek keman atum anta chevangthu nangpo. Halabangso kaningje akehai sar aphan, halabangso amei along komatsi kaningje ma neli abangphu yongjelo, nanglitum chechinilo. Christian la Honghari along chevangthu nangji pu alam kung abang. Chok, lata henone. Puvoiphit sita non pini ke labangso phurkimo labangso Honghari kachingrum phurkimo ke pini pen tokpo. Ba pini pen kepangcheng la phurkimo dopo pu. Kachingrum arni aphan aphurkimo kedo chot abang ta neli ning ingsamselang. Hala Himanta Biswa Sarma lam ithibak nangtum labangso aron ke chokri chophejo veknon, thokjir veknon nangtum labangso aron ke momo ta ekebe prai phredetji aphan nangselam pipo lapen cheselam mut puta ningje kangke. Lasi neli pudampo ahok lo, neli kipudamji alam neli nuvet kipudamji alam ke neli ta aphrang ke inut chokri chophejo asopo lo. Sita halabangso ahut keboi kechum keche nangkok ke kopilo ma, neli po ta inut chokri chophejo lo puvoiphit sitame, avo nangkave, aphak nangkave, abi nangkave. Halabangso apor ahut netum kechum thektik, lapen neli amat ta chokri chophejo asi men kachelong un dik thek dik men neli Christian keman kali. Sita neli keman nangkok abangke, non ason kachingrum kachingsom avedetlo, akacherap kacheto avelo, nene council pen tangho kekerap kelongji amuk henten puta ningje pethe thai mo avelo. Emena mena anta ilitum ke dhorom aphan abangke kachirim kachibiji un-edet kasiksak dokok ajoine ke lahelo. Lasi non nangli matha dam-ik tha. Christian keman atum ke akeplang atum Christian man me, akeduk atum si Christian man. Halabangso neli ta kechum keche pen ajoine si Christian man atum nangkoklo. Te ko-an aningkan pen nangbong Christian man-etlo. Ansi ako non Hindu nangchirui thu nangji pu alam abang henone mesen. Puvoiphit seta akesar hai nangli putong ongchet ba. Putong ongchet pu kepudam adim abangke non Himanta Biswa Sarma labangso BJP asorkar kopi a-policy pensi nangkeklemji ma labang munthit pai sina. Lang-ik sina. Ilitum aphan labangso apor ikipi binong ma, mante nangkipi pen pu ingno pen ke ilitum aphan, itum aphan nangkipilo anung pen abang nangkethidun, nangkepathidun abang nangpadokokji adian ma. Alam nangpachime chot kali mo akam ta me-ik nangji kesar hai. Lapusi neli nangliphan nang challenge alam ta kali. Lapen halabangso Honghari aron aphan ka-challenge alam ta kali. Neli hai atum pen, nangtum pen kachedan-ikji alam ta ave. Alangli ningjevek alam pen apotsi labangso keningje tongchetlo. Chok, mo ilitum chundet medetlo pulo tangte halabangso kachingrum thu abang kechoi-iklo. Sita non ilitum abe chepedo sina apak si den ham chok. Anke ake-ongdung atum ningje mati kethek kere atum. Neli ke karjulong chok, neli ke theklongle, akhor akhetat neli ke pohijek thek abang. Uniform Civil Code jongsi nangkechunlo pulote, chokli chophejo ta longle, Christian adun longle. Christian dun longle abang ke lo, Christian dun vote ta jok longle pu bonte. Nanglitum ta jok longlelo. Itum ta vote ta jok longlelo. Itum ke ha mondir kopi arnam puni hadak kedoji, kopi arnam puni kardom nangji, dunde lang apot chinidetlo. Hala lo pusta akesar sar atum abang thekre atum si kethan alam pu. Hala Uniform Civil Code alam de itum ining chibilo na. Halabangso kepephrai Karbi Anglong mate tribal ahavar ke nangkepadolong longledetji aphan ma itum bor-i sina. Lapen ilitum Sixth Schedule ahavar ke emethang ahavar pu chipuchot kali. Sixth Schedule ahavar ke bangsi nangpari chothurong non abangke. Ilitum buhut jokjedet ta Sixth Schedule ahavar ke, pilo bangsi nang ban ban nanghai unlo non ke langtha. Halabangso keche kebi atumsi labangso a Sixth Schedule ke bang nangcherai ronglo. Halabang munthi dam-ik sina. Lapusi non neli ekta, neli labangso chatai along kevang-ik kalilo. Ilitum dhorom initi ili bongchin aso bongkrok aso ili Karbi aso tangte ili Karbi aso tangte ilitum kilu aso bo kelom aso bo. Itum kilu aso bo bo charju nangkoklo. Bang ipu chekchek ama mekphrang dak la abang paphrang prera ne alam pen akam cheton ma chetonte ma lasi munthi nang hela. Lapusi non neli ponji abangke chingrum ma chingsomji aphan ke chehang ting ai nangne. Bang ani ani si vang-ikji. Bang ani ani si nangchingrum nangchingsomji. Lake neli compulsory neli kroithe. Puvoiphit sitame itum a Sixth Schedule ahavar, a Sixth Schedule kepa-impliji aphan non ke langdam pulangte Honghari lapen ani a Bisu Hindu, a Bohokto, a Bhokti Tom, Christian. La pulo tangte, arnisi kachetong abangke 2 lakh ni amonit chetonglo. Puvoiphit sita la kadokave ta 2 lakh angbong amonit ke Honghari chadi kali. Christian atum ta nangdun abang do, Bisu Hindu atum ta nangdun abang do, Bhokto atum ta nangdun abang do. Tangte halabangso election arni lapuson sika lahai si menmen machipharlep pe ilitum kachi-demand paphrang rong pulo tangte lake itum hem isi kachesor sar alam pen aklep pubo. Lasi labangso abang asap ningho chingpu tong ongchet pusi neli kipu dam. Kipu nangji ke rights lo. Rights lo sita nang ke labangso rights ta abangke no rights pinak pu. Kalidet a rights pu. Lasi labangso kepechok kepemeji aphan le pu tangte, chon penang si labangso amei nangkebi lang Karbi Honghari kachingrum amei kecheng pen amarsi vanglang pu abangke chokchedetpo. Kepechokji aphan abang le bor-i na. Longri kepemeji aphan, Sixth Schedule kepa-impliji aphan, Hemprek kepelonglokji aphan, labangso jutang chokri chophejo kepethirthipji aphan, labangso abi abang ilitum chi-ot sena. Anlo pulo tangte kaningjeji ke ahok alam lo itum ke bongchin aso bongkrok aso ke. Ili Karbi aso Karbi aso pulo tangte bongchin bongkrok pensi ilitum ke hapirthe thiptam penta dothak mati. Lapu lake ahok alam. Kaningje abangke ahok alam lo puna tong-ikchet lo pusi neli kipu dam. Labangke lapu pulo tangte Honghari atum det kachejok ke he pilo ma mo hem ala Sixth Schedule pa-impli thekthedetpo. Dhorong baya chibung achisan angdeng menmen mat hum damlok nangnak lo non abangke. Lasi lason abang kalidet nangji pusi neli pu dam. Laso alam amo abang nangliphan nangkejong alam kali, hala hala aphan kejong alam kali sitame alam nangkaningje nangji ahok lo, halabangso arni maningjeje ra mo aningkan kaprek pen ba chiklo jon kaprek pen ahit hiarui kaprek pen le nangpaklang thu asonte ning ingsamji. Sitame non ta ning ingsam, ingsamsi aphan kali sitame lake ano phrit remram po. Menmen amatsi hirilo. Lahai alam pusi lang ambi le pute hala Uniform Civil Code alam nangli ning alo chibi non. Lapen ilitum Sixth Schedule havar kepa-impliji konat pen ajakong lo. Lale nangli munthi ne. La munthi pen le itum khei chepeme chepechokji aphan kadokave Karbi kurpho hamphang Hindu Christian Muslim kopi kekroi ma Karbi arat pen tame Sixth Schedule kepa-impliji aphan mo le angkleng doji aphan le bor-i-ik lo nang neli rong aso chot ta la kadokave Karbi kurpho kethe keding recho pen chenglok neli ke choningri pensi kardom chipi-iklo. Kardom.